Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Sehat-sehat maneng moki, Pak? Alhamdulillah. Bapak Ibu, sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namuto mana hade gaga dui, Bapak Ibu, ya koto sehat. Alhamdulillah. Daripada mega dui na to pallasang. Kira-kira kegai tapilei, Pak? Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to pallasang. Kegai tapilei, Pak? Iya makanjai, Ustaz. Mega dui na to sehat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Tasukkurusi tenrigangka mampoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Nasaba siare eganna silessureng selletta melo'i kasi muttama Ramalang. Wedding jaji keluargata, Pak. Wedding jaji tomatoatta, wedding jaji sumpung lolota. Tapi naiyakia mereka lebih awal dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo to sukkuru, Bapak, nasaba de'na yamanenna tau silessureng selletta yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Yalengngi umur okko Puang Allah Ta'ala. Yalengngi nikmat pada-padanna nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala iye subuewe. Nikmat aga ero pammase hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Apalagi puraki massempajang subuh to monro cinampa maringkalinga nasehat agama. Nasaba iyatu maringkalingai ceramah, Bapak, mawatang iyatu. Iya. Iyatu maringkalingai ceramah agama. Iya ko tania hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala i. Nanappa jama barasallang imang lo tau. Mumpunni lari. Iya. Mawatang iyatu, Pak, iya ko tania pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. De taulle monroi okko masigie maringkalinga ceramah. Apalagi ko tau makkere-kere memang naseng, "Ai, cakkarudduki de, paccarama si. Yalemmiro napau. Aya'na ko ramalangi, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, yalemmiro naseng napau." Ipakkoli-kolingi lagi tu namalilu koe. Apalagi ko de. Oke, oke. Bahkan narampe to panritata, iyatu maringkalingai ceramah agama pada nanrewe. Pakkoling, Bapak Ibu. Iyatu maringkalingai ceramah agama padai nanrewe. Iyako engka tau najinna nanre, tau malasa itu. Gaga tau najinna nanre jamaahna Masjid Raya Rappeng. Oh, Pak. Iyako engkaki najinna nanre tabe loki puskesmas. Malaki rujukan aja na tolleppang okko rumah sakitna Sidrap. Atterru'ni lo Juppandang lasa loppo iyatu. Ko najinnaki nanre. Nah, iyaro maringkalingai ceramah agama, pada nanrewe, iyako engka tau najinna nanre tau malasa, berarti iyako engka tau najinna ceramah, tau malasa itu, Pak. Iza kutirat dzunubukum fastaghfirullah. Iyako engka maddibola ko ri watakkaleta, iya maka segeralah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Selanjutnya, Bapak, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Barang siapa yang bergembira karena datangnya bulan Ramadan, Barang siapa yang bergembira nasaba muttamai Ramalang, nadapi si Ramalang. Akkeda Nabitta, "Harramallahu jasadihi 'alan niran." Iharangkangi juku'na, nagessa apinna neraka. Itulah janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana yang dimaksud orang yang bergembira, Ustaz, kegero? Berarti engka tau de'na mario tama Ramalang, oh, mega. Iya. Taitani, iya ko Penrang, kamatojor onroanna tau de'na mario tama Ramalang. Tette 7 mopi, makkabettanni tama okkoro onroangngero. Pada moje puasae, kada ka aja moje mulari. De'tu gaga tikka ko de' mappuasa. Sekkada ko Sidrap de'to kapang gaga. Inilah orang yang tidak bergembira karena masuknya bulan Ramadan. Magi, de'na mappuasa. Ternyata orang yang bergembira nasaba muttamai Ramalang, salah satunya yang pertama adalah man shoma Ramadana imanan wahtisaban. Orang yang bergembira, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah cirinya barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan. Ini, ini. Jadi ko tau de'na mappuasa berarti de'na mario tama Ramalang. Dan juga ternyata puasa itu, Bapak Ibu, repe ni tangkalingi, pakkuling-kulingemmi. Ternyata itu puasa tajamai makkokkoewe. Ghufira lahu ma taqaddama min zambi, salah satu amalan penghapus dosa di bulan Ramadan, yakni adalah berpuasa di bulan Ramadan. Ya. Jadi, ternyata iyatu mappuasae tania makkeda tu de' bawang to manre to minung, tapi nayakia iyatu mappuasae yaddampengiwi sininna dosa-dosata, ma taqaddama min zambi, yang sudah berlalu. Alhamdulillah. Jadi to syukur, Bapak. Inilah salah satu kesyukuran kita, iyako idapi si Ramalang, Masya Allah, mappuasami bawang. Naddampengini dosa-dosata Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, man qoma Ramadana. Jadi siddi soma, siddi qoma. Barang siapa yang berdiri, kata Rasulullah. Apa yang dimaksud berdiri di bulan Ramadan? Barang siapa yang melaksanakan sholat tarawih, Masya Allah. Imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Jadi tabe, Bapak Ibu. Aja tacerebeang itu sempajang tarawih tu, aja. Jangan sampai gara-gara jama-jama linomi na de' tolo massempajang tarawih, tabe. Jangan. Nasaba magi, ternyata itu sempajang tarawih, Bapak, tabe. Ghufira lahu ma taqaddama min zambi, mancajiwi amalan penghapus dosa di bulan Ramadan. Oi, Bu. Oi, Bu. Itu ya matinro tu. Tabe, aja na gara-gara beppami na de' tolo massempajang tarawih, Bunda, tabe, aja. Gara-gara baju warumi na de' tolo massempajang tarawih, tabe, jangan. Istiqamah ki laksanakan salat tarawih di bulan Ramadan. Insya Allah, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Aja na gara-gara jama-jama linomi, Bapak. Nasaba matekko ki je pole maggalung, matekko ki je pole majjame, ais, baja pesi, manu pesi. Atau makkada siseng uleng Ramalang pole pesi. Mudapi moga. Iya, iya, tabe, tabe. 10 ki siddi uleng yaleng wettu okko Puang Allah Ta'ala. Mari kita manfaatkan di satu bulan Ramadan ini semata-mata beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kedua. Ustaz, meloki je loro massempajang, Ustaz, tapi ai, mappakere-kere je imang okko masigi ro. Engka toje tu tau de' nalo massempajang gara-gara imang. Nasai lampe tu pagaji okkoro batena tu imang. Iyarega apa toje masigi e okkoro ai na de namanessa aga napau. Nah, ternyata salah satu untuk memakmurkan masjid itu ada tiga faktor yang mengakibatkan supaya masjid itu makmur, ternyata engka tellu rahasiana. Tapi, ya pokok Masjid Raya, itu nattama maneng itu leh. Faktor yang pertama yang menjadikan masjid itu makmur, tapi perhatikan cleaning service-nya. Iya ko makanjai cleaning service, igajiwi cleaning service, pasti mapaccing masigi. Mega kapang gajinna cleaning service na Masjid Raya? Igaji? Manessani gaji. Ita, ita. Mapaccing tu masigi ta magi, igaji. Loni mita masigi, Pak. Iya de' naigaji pappaccinna. Tai cicca mita talo kute. Ini, ini. Tapi, tapi. Jadi, perhatikan cleaning service-nya, ya ko melo i maega jamaata. Jadi, sebenarnya kita jamaah di Kabupaten Sidrap di Rappang ini harus belajar di Masjid Raya. Aga je, maga je, nakko eganna ro tau ko Masjid Raya. Salah satunya pasti mendukung karena cleaning service-nya. Nih, pappaccinna. Magi, igaji. Yang kedua, pabbanna masigie. Nasaba beda itu pabbangi wajae sibawa de'na waja, bedai. Iye, beda ladde sisala je. Antara langit dan bumi itu pabbangi wajae sibawa de'na waja. Elo gi mangkalinga pabbang wajae, Pak? Oh, Pak. Pabbangi wajae, tabe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iwaja. Elo gi mangkalingi, pabbang de'na waja. Iyolo yorena na banna. Dan itulah kebanyakan di masjid-masjid yang ada di kampung-kampung, Pak. Iyolo yorena na banna. Asyhadu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkeda jamaah mate lalo nakko. Tau melo lo massempajang mancaji de. Magi makkere-kereng mangkalingi pabbangi. Tapi apalagi ko massempajang subuh, Masya Allah, pabbanna Masjid Raya. Pada moja sa dikokoki wakka. Wakka, biasa dikello wakka. Ammani. Engka tu masigi okko wakka, Pak. Masjid Al-Madinah senna. Akko sisengi, bona sewai memang to. Bahkan ada juga dari Sidrap imamnya di sana. Ai nasewai, de mattonya natanggung-tanggung ero aji ni jasan ero. Masoli na majakengi, kanja mi matto pabbanna. Nih, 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 nih. Tabe, tabe, tabe. Tau melo lo massempajang subuh, tapi makkere-kerengi mangkalinga pabbangi sana. Ai, abbanna kuria melo ka matinro. Makkere-kereng. Jadi, ko meloki maega jamaahna masigita, pertama pappaccinna, yang kedua pabbanna. Kemudian yang ketiga, imanna masigie. Ya ko makkoe onnangnge, Masya Allah. Iya. Akkada muka we. Pada mo seddi kokkoki Madinah. Iya kanja paje. Beda tu imangi waja sibawa de'na waja. Bennengi de tawaja onnangnge. Bedai. Nappai katabbere'na je imangi wajae, Masya Allah. Allahu Akbar. Nappai je katabbere'na. Engka toni muballagai monri, Masya Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masya Allah. Tapi iya ko imang de'na waja. Masya Allah. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Akkeda jamaah mate nakko. Pas assalamualaikum, assalamualaikum, ilannya manni jamaah lisu. Tau melo massidekkai tabe. Bahkan engka ceritana jamaah, "Ustaz, meloka massidekka iro wettue, tapi mancaji de najaji kupassu iro dui e magi, makkere-kere ka mangkalinga imangnge. Jadi ternyata imam itu punya magnet supaya iro jamaah e malomo massidekka. Tabe, tabe, tabe. Iya ko makanja imangnge na de, namu de namelo massidekka tabe, natare to dompe'na. Nih, nale 2.000. Iya ko makanja imanna. Makanya tabe taperhatikangi. Iya ko engka imang de newaja, rata-rata madoko itu. Lona. Ya poi matta macommo. Woi waja. Masoli. Rata-rata imanna masigi okko tukang pote ko de newaja. Madoko itu. Iya. Na iya tona tabe mage na madoko, de gaga jamaah melo mappasidekka. Akhir-akhir mi jamaah. Iya. Pole komi celengangnge itu ri kampong-kampong masigi. Tapi khusus di bulan Ramadan, tabe, iya ko wedding iyaro masigi-masigi, tapudangngi ro ko engka keluargata, silessuretta, panitia masigi, makkedai, iya ko Ramalangngi, akkontrak ko imang. Bahkan, tabe, akkontrakki Bilal Tarawih itu, akkontrakki Pak Bang selama Ramadan. Kenapa? Kita ingin memanjakan jamaah. Ini, ini, ini. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, siaga menit itu yang menceramah? Oh, sampai jam 6. Oh iya. Terus siseng kapang lettu tette 7. Oh iya. Tabe, tabe. Selanjutnya, Bapak, tabe. Selain berpuasa di bulan Ramadan, berdiri di bulan Ramadan melaksanakan salat tarawih, jadikan momen bulan Ramadan ini senantiasa memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi, bulan Ramadan ini adalah syahrul maghfirah. Ah, iya nih. Bagaimana caranya, Ustaz? Assempajang tobaki. Biasa maneng moki kapang massempajang toba, Pak? Toba. Biasa maneng moki? Alhamdulillah. Caranya bagaimana, Ustaz, sempajang toba e? Pada mui sempajang biasa e. Niatna mi beda. Ustaz, ipabbasa Ara' ga? Aja na. Ko nappa melo tapala aja na. Tapabbasa Ogi ni. Manniaka massempajang toba ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allah. Aga baca, Sas? Al-Fatihah. Selanjutnya, Sas, ayagi tapala. Iya. Ya ko de gaga panguppu kullu-kullu tapala aja na sunnami. Roko bawanni. Iya. Ha, iya ko pura naki, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Angkat tangan kita kepada Allah. Yang lebih utama, Bapak tabe, sininna dosa-dosana watakkaleta, mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Momen di bulan Ramadan ini jangan pernah lewatkan. Taillau yokko Puang Allah Ta'ala, pammula yokko palakkajeta, lettu okko cappa'na biluata. Eh, Puang, tadampengi kasi dosana ajeku, Puang. Biasa tu kasi likkau konrong majae macarepae, Puang. Ya Allah, ampunkan kaki ini, ya Allah. Jangan sampai qul yatawaffakum malakul maut, Engkau perintahkan malakal maut datang mencabut nyawa kami, ya Allah. Dosa kaki ini belum Engkau ampunkan, ya Allah. Ampunkan, ya Allah, ampunkan, ya Allah, ampunkan, ya Allah. Mudah-mudahan, ya Allah, nanti ketika nanti kami meniti titian siratal mustaqim-Mu, karena dosa kaki ini Engkau sudah ampuni, kami mampu menyeberangi jembatan siratal mustaqim, kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar. Kenapa? Kita sudah mohonkan dosa kaki kita di hadapan Allah. Momennya, tabe, di bulan Ramadan ini. Selanjutnya, menre si ko jaria, eh, Puang, addampengi mengkasi dua jarikku, Puang. Iyana jarikku kasi, Puangnge, maega kasi dosa pura napigau. Biasa tu kasi mala dui caleg, Puang. Oh, Pak. Oh, Pak. Ayo, Bu. Mohonkan kepada Allah tangan, kedua tangan kita ini, tabe, ero purai mala dui caleg. Tabe, tabe. Biasa motu kapang tangkalinga gurutta makkeda tu mattarimai dui caleg, de' je tu nama dosa. Biasa mo kapang tangkalinga. De' nama dosa itu naseng malai tu dui caleg tu. De'. Cuma langsung ya dempara tama neraka, he, tama ko. Artinya liwa' dosana itu malai dui caleg. Makanya tabe, Ustaz. Jadi Ustaz, laksanakan sholat sunnah taubat dua rakaat. Mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Engka to ibu-ibu naseng, Ustaz. Mage ko pura sisepi pemilihan bupati, Ustaz. Gau melo mopi mattaja serangan panjang ri tau. Pura sisepi naseng pemilihan bupatie, natu massempajang toba sisenna. Akkadaka, murapi moga umuru'mu. Iya. Ini tabe, tabe, tabe. Jadi mohonkan kepada Allah, apalagi ko pura tala duina tauwe, na de' tatoddoi tabe, solla-solla siseng ko yolona Puang Allah Ta'ala. Iyanatu kasi najanga kasi caleg e, Pak. Tapi melo dampa kamaraja. Iyanatu najanga caleg e. Pusingi, stresi magi. Iyala bawang mi duinna na de' tatoddoi. Iya maneng na monri. Tabe, tabe. Tapi apa ko jamaahna mesti rappa de' to gaga. Iya, okkomi anu, ega. Komi Penrang. Tabe, tabe, tabe. Mohonkan kepada Allah dosa kita momen bulan suci Ramadan ini, Pak, tabe. Tangajanga kasi caleg e miliar, iya ko siddi mi miliar duita na meloki mancaji anggota dewan, aja na tottama, aja na. Pappisauni. Maka ega tau pawe 1,5 miliar duina cappu, de' na enre. Lo naki makkutanai. Ko kampotta e, iya menre caleg makkokkoe. Siaga duina cappu? Ko 500 mi juta. Aja na. Jadi tabe-tabe, Pak. Mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa kedua tangan ini. Ya Allah, berikan catatan amal kami nanti di yaumil qiyamah, ya Allah. Melalui tangan kanan kami, ya Allah. Jangan Engkau berikan catatan amal kami di tangan kiri kami, ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa tangan ini, ya Allah. Momen bulan Ramadan ini mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Bapak, di bulan Ramadan ini, tapi iksiru min qiraatil Quran, banyak membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Tapi ternyata setiap huruf yang kita baca dalam Al-Quran yang mulia itu, okkotoni tu napalollo dosai Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Bahkan cuman satu pahala yang Allah berikan, nappa leppi-leppi, biasa je tangkalinga. Makkeda iyaro ko ramalangi perkara sunnah akan diberikan ganjaran pahala wajib oleh Allah, dan pahala wajib dan ibadah wajib yang dilaksanakan, insya Allah, napalebbi-lebbi appalanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, kita jangan pernah sia-siakan bulan Ramadan ini, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Salah satunya adalah dengan banyak membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Selanjutnya, Bapak, ternyata di bulan Ramadan ini kita dianjurkan banyak az-zikru billah, banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jangan pernah lewatkan ini, Bapak. Iya. Iya, ko tuda-tudangi to massikkiri, astagfirullah, astagfirullah. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Iyarega subhanallah, iyarega la ilaha illallah. Ini meni. Banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Makanja apa? Sebab tabe. Barang siapa sebelum tidurnya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, mengucapkan kalimat subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, sekalipun sebanyak bui dosanya yang ada di lautan, akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Intinya, barang siapa yang banyak berzikir di bulan Ramadan, amalan pappalollo dosa itu sikiri. Setiap kita berzikir kepada Allah, maka di setiap itu pula napalollo i dosata, nadampengi dosata Puang Allah Ta'ala, napaleppi-leppi appalanna Puang Allah Ta'ala. Kemudian amalan penghapus dosa di bulan Ramadan ini selanjutnya sebagai tanda bahwa kita ini bergembira karena masuknya bulan Ramadan. Nasaba idapi si bulan Ramadan, yakni kita banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak bersalawat kepada baginda Rasul, insya Allah. "Man shalla alayya wahidan," barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, kata baginda Rasul, "sallallahu alaihi biha asyara," Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Insya Allah. Yang dimaksud bahwa Allah bersalawat, Allah memberikan ampunan, Allah memberikan rahmatnya kepada kita ini hambanya yang senantiasa bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril duduk bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tudangi Nabitta sibawa malaikat Jibril. Lalo manaha malaikat majjuta jari-jarinna, Bapak Ibu. Makkeda Nabitta, "Ya Rasul, ya Jibril, niga iyaro?" Makkeda, "Iyana ero, ya Rasulullah, Muhammad, rekengngi tetti'na bosie." Makkeda Nabitta, "Apa nangka naseng iya?" Semua air hujan yang turun dari langit, yang membasahi bumi, yang membasahi gunung-gunung, yang membasahi lautan itu, yang turun di lautan, yang turun di gunung, semuanya mampu dihitung oleh malaikat itu. Tapi ada satu yang dia tidak bisa hitung, ya Rasulullah. Apa itu? Appalanna salawatna ummata, ya Rasulullah. Iya ko engkai massalawat lao ko ridi. Masya Allah. Inilah yang tidak bisa dihitung oleh malaikat yang senantiasa ditugaskan oleh Allah untuk menghitung berapa jumlah air hujan yang turun dari langit. Jadi, tabe-tabe. Aja tacarebeang. Selalulah kita bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insya Allah. Mudah-mudahan insya Allah, Bapak Ibu, iya uleng Ramalang ini kita manfaatkan dengan sebaik-baik. Nasaba tabe, nalemmopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalemmopi umuru malampe Puang Allah Ta'ala. Yang terpenting adalah tabe, nalengngi pammase Puang Allah Ta'ala untuk selalu melaksanakan ibadah di bulan Ramadan ini. Insya Allah, mudah-mudahan sininna pakkasiwiatta, Pak, okko uleng Ramalang ini senantiasa engka naterima madeceng Puang Allah Ta'ala, napasalamakki lino, makkutoparo napasalamakki akhirat. Insya Allah, ada janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata baginda Rasul? Ummatku, u'tiyat ummati khamsa khisalin fi Ramadan wa lam tu'tahunna ummatun qablah. Apa kata Rasul? Ada lima keistimewaan yang saya berikan kepada umatku yang tidak diberikan kepada umat sebelumnya di bulan Ramadan. Salah satunya, tabe Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, wa yastaghfiruna lahumul khitan hatta yuftiru. Semua ikan yang ada di lautan, sininna balewe engkae okko tasi'e, engkae okko empang-empangnge, iya manenna balewe Semuanya memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memohonkan ampun. Siapa yang dia mohonkan ampun? Orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Hatta yuftiru, sampai mereka berbuka puasa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, salah satu dari lima ini, yang keduanya adalah tabe. Ternyata di akhir Ramadan, wa yastaghfirullah fi akhir lailah, di akhir malam, di akhir bulan Ramadan, Allah mengampunkan segala dosa-dosa hambanya yang senantiasa istiqamah melaksanakan puasa, melaksanakan ibadah di bulan Ramadan. Itulah sehingga di malam, di akhir malam Ramadan, kita bertakbir, bertahmid, dan bertahlil. Dan besoknya kita merayakan Hari Raya Idul Fitri. Tandanya apa? Kita merayakan karena kita sudah dalam keadaan suci, kita sudah dalam keadaan bersih. Nasaba purani yaddampengi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir jamaah Masjid Rappang senantiasa istiqamah melaksanakan ibadah, napatamaki ri surugana Puang Allah Ta'ala. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Saya akhiri dengan ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.